Swrangsal horo khamwi thapla chakha Koilanpur Poschim Gilatoli amchaini khoroksa randijwkni khungsa tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Short circuit nangmani bagwino randijwkni tongthai nogo hor nangmani koktwma. Swrangsalo jaitirokni nogo beraina thangjak tongmani Koilanpur Poschim Gilatoli amchaini Purnima Debnath mungwi khoroksa randijwk. Abo hai jorano swrangsal horo bini tongthai nogo hor bachamani nukha gana gini amchaini lukurok. Bini nogo hor bachamani nugwi fire service ni adongrokno koktwma rohorkha amchaini lukurok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Phiyaba fire service ni adongrok phaiya sini swkangno khamwi thapla chakha randijwkni khungsa tongthai nok. Khamwi thangbaikha nok bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. Phiyaba kisisani bagwi khamnani katikha gana gini o tongmani alka tongthai nokrok. Short circuit nangmani bagwino randijwkni tongthai nogo hor nangmani koktwma. কিভাবে আপনাদের আগুনটা লেগেছে এখানে? এটা আমরা যাওয়ানোর সময় দেখছে, আমরা এমনি ডিউটি দিয়ে রাখতেছে প্রথম দিনে, যে যাওয়ানোর সময় দেখছে গ্যাং ফালাইতেছে, হতেছে বাড়াই অনেক, যেন আমার অন্য কিছু না, যাই গেছে পরে এটা ভিতর দিলে আগুন লাগেছে। এটা দেরি করছে না, আমি কাল নতুন করে গালি, নতুন করে গালি করছি, কাল নতুন করে গেছি। আপনি বাড়িতে ছিলেন না? না, না। আপনি কোথায় গিয়েছিলেন? আমার জানার সময় দেখছে এনো। আমি নতুন করে গালি করছি, এমনি আগুন লাগেছে। খবর পাইছি, ফোন করছে আমাদের একজন ভাতিজা, এই আগুন লাগেছে। এটারা যাওয়া লগে লগে পেট্রোল ঢেলে আগুন লাগেছে। আরো আগে তো ঘুরতেছে, আমার পিছনে ঘুরতেছে, আমার বাইরে মারছে, আমার পিছনে ঘুরতেছে। ওখানে আমার এই ধরনের কি, ওখানে আমার আজ যায় এই জিনিসটা করছে ওখানে। তে এটা অনেক দিন ধরে আমার পিছনে ঘুরতেছে এই জিনিসটা। আমার বাইরে মারছে, এহারই করছে এই কাজটা। Bwsai kwrwini bagwi bwsajwk tei bwchamari songbaino tongo Purnima Debnath mungwi o hamjwk. Randijwkni nogo hor nangmani koktwma mankheno dodoro nogo phaiwi sokpaikha bini bwsajwk tei bwchamari song. আরে, হে তো জলই সাঁতারছে না, এটার এমনি ধরতে 3 লাগবো। এদিকে না, ও, এদিকে, এদিকে, এদিকে। না, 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 ওইদিকে। আচ্ছা, এদিকে। Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Diwali salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Dipali salni o tongthokmano kitingwi rwjagwi tongo 30% discount. Ao kubuino Diwali ni salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 1 lakh paimungo rwjagwi tongo gold coin. Obo haikheno 50,000 paimungo rwjagwi tongo kaisa pressure cooker tei 25,000 rangni shopping khlainani sep sap. 17 October salmarini simi 31st October 2022 salmari jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei ler yawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma, Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor, Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.